Чӑваш Енре пурте кӗтнӗ Пӗтӗм тӗнчери «Раҫҫей – спорт ҫӗршывӗ» форум пуҫланчӗ. Унӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хутшӑнчӗ. Ӗнер каҫкӳлӗм вӑл Шупашкара вӗҫсе килчӗ. Аэропортра ӑна президентӑн федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ыттисем кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме паян ҫӑлтӑрсен тӳремӗ теме те пулатчӗ пуль. Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Аркадий Дворкович, Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко, ҫӗршыври Олимпиада комитечӗн президенчӗ, Раҫҫей Патшалӑх Думин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Жуков, ТАФИСА тӗнчери пӗтӗмӗшле спорт ассоциацийӗн президенчӗ Джу Хо Чангу профессор хутшӑнчӗҫ. ТЭФИ преми лауреачӗ, Раҫҫейри чи лайӑх спорт комментаторӗсенчен пӗри Дмитрий Губерниев, «Маяк» радио ертӳҫи Никита Белоголовцев ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна ертсе пычӗҫ. Паллах, ӑна тӗпӗ-йӗрӗпе йӗркелекен Оксана Вербинӑн фитнес-аэробика федерацийӗ. Ир-ирех пурне те 5000 ытла ҫынна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллӑ ҫак кунпа саламларӗ. Эпӗ сире, спортпа туслӑ пурӑнакан ҫынсене, тав тӑвасшӑн. Яланах ҫавӑн пек пӗр-пӗрине вӑратса, чӗртсе, хӗрӳллӗ чӗресемпе пӗр-пӗринпе туслӑ пулса ҫынсене, ыттисене, ҫамрӑксене, ваттисене сирӗн спортпа туслӑ пулмалла пултӑр. Ытти ҫынсем те кашни ҫултан ҫул нумайланса пыччӑр. Шкул ачисем, училищӗсемпе техникумсенче вӗренекенсем, студентсем кунта пӗрремӗш хут килменни тӳрех курӑнать. Пурте ретӗн-ретӗн хӑвӑрт вырнаҫса тӑчӗҫ. Хаваслӑ кӗвӗ майӑн унччен маларах палӑртнӑ хусканусене пурнӑҫларӗҫ. Вӗсен хаваслӑ кӑмӑлне кура ҫанталӑк та уяртса ячӗ, хӗвел тухрӗ. Пӗлтӗр йышлӑ ҫак зарядкӑна тухса Чӑваш Ен Европӑри, Раҫҫейри Гиннес рекордне кӗнӗччӗ. Унта 28 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вверх! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Пӗтӗм тӗнчери утакансен кунӗ Чӑваш Енре старт илчӗ. Ӑна 1991 ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ. Халӗ тӗнчери 150 ҫӗршыв ҫак пуҫарӑва тытса пырать. Ҫак пуҫарӑва нумаях пулмасть Олимпиадӑна ирттернӗ Сочи телекӗпер меслечӗпе хутшӑнчӗ. 2019 ҫулта Универсиадӑна йышӑнма хатӗрленекен Красноярск хулинче пурӑнакансем те Шупашкарсене пысӑк та пӗлтерӗшлӗ форума йышӑнма тивӗҫнӗшӗн утакансен кунне пуҫлама ӑнӑҫу сунчӗҫ. Белгородри Шухов ячӗллӗ технологи университечӗ 60 ҫул тултарать. Ҫавна кура унта ӑс пухакан студентсем Чӑваш Ен хастарӗсемпе пӗрле ҫак пуҫарӑва хутшӑнчӗҫ. 30 пинрен иртекен ушкӑн Шупашкар кӳлемӗшӗ йӗри-тавра ҫаврӑнчӗ. Шупашкар Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума йышӑнакан пиллӗкмӗш хула шутланать. Пӗрремӗш хут вӑл 2009 ҫулта Хусанта иртнӗ. Унтан Мускавра, Саранскра, Якутире пулнӑ. Унтан ӑна икӗ ҫулта пӗрре ирттерме палӑртнӑ. Россия, мы дети твои. Олимпиадӑра ҫӗнтернӗ чемпионсем, тӗнчери ӑмӑртусенче ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине хӑпарнӑ спортсменсем Чӑваш Енре нумаййӑн. Вӗсенчен тӗслӗх илекен ҫамрӑксем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май республикӑри спортӑн хӑш-пӗр федерацийӗ хӑйсемпе паллаштарчӗ. Настоящий воин, дай боксер, не ради мести, во имя чести, Пӗтӗм тӗнчери конкурсӗн лауреачӗ, массӑллӑ спорт мероприятийӗсен режиссер-постановщикӗ Валентин Алексеев шкул ачисене, студентсене ҫак форума савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма явӑҫтарнӑ. Ҫар духовой оркестрӗ вырӑс классикӗсен Чайковскин, Дунаевскин кӗввисене янраттарчӗҫ. Атӑл шывне аса илтерекен хумсем енчен енне капланчӗҫ. Раҫҫейӗн, Чӑваш Республикин гимнӗсем янӑранӑ хыҫҫӑн 24 метрлӑ ялавсене ятлӑ-сумлӑ спортсменсем йӑтса тухрӗҫ. Ҫитес ҫул Шупашкарсен Европӑри ҫӑмӑл атлетикӑн ушкӑнпа иртекен улттӑмӗш чемпионатне хатӗрленмелле. 2016 тата 2018 ҫулсенче Шупашкарта ушкӑнпа хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ иртет. Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумӑн пленарлӑ ларӑвне Ҫӗнӗ Шупашкарта йӗркелерӗҫ. Спортри пӗрлӗхре тӗнче пӗрлӗхӗ. Пӗтӗмӗшле интерессен стратегийӗ темӑпа иртнӗ канашлура спорт резервӗсем хатӗрлес, ГТО комплексне чӗртсе тӑратас, Раҫҫейре пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра юлашки ҫулсенче кӑна 33 пин спорт объекчӗ туса лартнӑ. Пирӗн халӗ пысӑк 20 ӑмӑрту ирттермелле, терӗ Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко. Асӑннӑ проектсем экономикӑна аталантарнипе пӗрлех ҫынсене спортпа туслашма пулӑшаҫҫӗ. Ку енӗпе Чӑваш Республики ытти регионшӑн ырӑ тӗслӗх пулса тӑчӗ. Раҫҫей пӗтӗм спорт тӗнчишӗн уҫӑ, палӑртрӗҫ пленарлӑ ларӑва хутшӑнакансем. Форумӑн пленарлӑ ларӑвӗ хыҫҫӑнах Спутник хулара Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи физкультурӑпа спорта аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗ пуҫланчӗ. Ӑна Владимир Путин хӑй ертсе пычӗ. Пуҫарусем чылай пулчӗҫ. Ҫӗршыв ертӳҫи федерацин физкультурӑпа спорта аталантармалли ҫӗнӗ программи валли 74 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрма кирлине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне спорт объекчӗсен реестрне йӗркелессине вӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине шкултанах хӑнӑхтармалла. Ҫавӑнпа ачасен хушшинче спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерессине йӗркене кӗртмелле. Ларура пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тухса калаҫрӗ. Вӑл Чӑвашра физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре тунӑ ӳсӗмсем, малашлӑх планӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫул Шупашкарта хута яракан пӑр керменӗ халӑхшӑн пысӑк парне пулмалла. Владимир Путин Чӑваш Енре ҫынсем пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланни хӑех кунта тӗрӗс ҫулпа пынине палӑртать терӗ. Форум витӗмӗпе паян Шупашкарти «Спартак» стадионта чӑвашсем ГТО нормативӗсене пачӗҫ. Темиҫе кун маларах кӑна республикӑн Спорт министерстви ҫакӑн валли ҫынсене хатӗр пулма тата ятарлӑ регистраци витӗр тухма сӗннӗччӗ. Паян вара стадионта йӗп ӳкме вырӑн ҫукчӗ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр ҫынсене ӳсӗмне кура 11 категорие пайларӗҫ. Ултӑ ҫултан пуҫласа 70 ҫулхисем хӑйсем спортра мӗн пултарнине кӑтартрӗҫ. ГТО нормисене паракан кашни ҫынна юлашкинчен кашнинех карточкӑсем валеҫрӗҫ. Унта вӗсен спортри пӗрремӗш кӑтартӑвӗсене ҫырса хучӗҫ. Паян уявра интересли пайтах пулчӗ. Акӑ тӗп хуламӑрти спорт лапамӗ нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Спортсменсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем, Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем. Шурӑ Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййисемпе паллашма пултарчӗҫ. Спортсменсенчен вара мастер-классенче ӑсталӑха вӗренме пултарчӗҫ. Акӑ Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан килнӗ автогонщиксем хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫеҫ мар, хӑватлӑ техникипе те тӗлӗнтерчӗҫ. На наших глазах, друзья, сейчас одни из самых завораживающих автомобилей. Спортсменсем пӗр пытармасӑрах каларӗҫ, вӗсене Шупашкар хули хӑйӗн илемӗпе тыткӑнланӑ-мӗн. Автохуҫисем экстремаллӑ ӑмӑрту пирки те мансах кайнӑ. Йошкар-Оларан килнӗ Сергей Кренева та мероприяти ҫӳллӗ шайра йӗркелени тӗлӗнтернӗ те, ӑмсантарчӗ те. Тепӗр лаптӑкра тай боксӗпе кӑсӑкланакансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Тай боксӗ Таиланд халӑхӗн кӗрешӳ искусстви. Вӗсем ӑна муай-тай теҫҫӗ. Урӑхла каласан, ирӗклӗ тытӑҫу тенине пӗлтерет. Тай боксӗнче кӗрешӳҫӗ хӑйне ирӗклӗ тытать. Ҫавӑнпа та ӑмӑртура чӑтӑмлӑ спортсменсем кӑна ҫӗнтереҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра та тай боксӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче аталанма тытӑннӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре те вӑй илсе пырать. Пирӗн спортсменсем вара хӑйсен ҫитӗнӗвӗпе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Спорт лапамӗнче ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем валли те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Велосипедпа чупса, теннисла выляса тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑннӑнах туйрӑмӑр терӗҫ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем. Ырӑ кун пурне те! Паянхи уяв, паллах, мана та пурне те пире питӗ килӗшет. Спортивный форум паян. Эп хам та паян хутшӑнатӑп. Ну, хам та эпир пурте чунра та, чӑннипех те спортсменсем. Кунта мероприятине килсе, вон халь кунта шевле юрлать. ДК Южныйӗнчен хам та юрлама килнӗ эп паян. Вот. Кунта вот настольный теннис вылярӑм, кунта керлинг настольный. Пӗтӗм мероприятинче хутшӑнса. Сӗтелҫи теннисӗ тӗнчери массӑллӑ спортӑн чи анлӑ сарӑлнӑ тӗсӗ. Ӑна кӑмӑллакансем каланӑ тӑрӑх, сӗтелҫи теннисӗ хӑвӑртлӑха, ҫаврӑнӑҫулӑха, хусканусен шайлашулӑхне, чӑтӑмлӑха аталантарма питӗ пулӑшать. Уявра авиамодельсен куравӗ те ҫынсене хӑй тавра пухрӗ. Сӑн ӳкерӗнме те, салона ларса пӑхма та май пулчӗ. Хулара пурӑнакансене, Чӑваш Ене килнӗ хӑнасене паянхи уяв вара чунтан килӗшнӗ. Пирӗн ушкӑн «Хӗвеллӗ кустӑрмасем» ятлӑ. Вырӑсла каласан «Солнце на спицах». Ӑна лайӑхрах пӗлеҫҫӗ пуль. Ну вот велосипедистсем тоже кунта халӗ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак уявра. Уявӗ питӗ пысӑк. Тӗлӗнмелле лайӑх уяв, тӗлӗнмелле лайӑх хатӗрленӗ. Халӑхӗ нумай. Спорт енӗпе тӗрлӗ тӗслӗ спортсменсем кунта пухӑннӑ пурте. Вот эпир вара велосипедистсем Ҫӗнӗ Шупашкартан, Шупашкартан кунта пухӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Хутшӑнатпӑр. Ҫынсемпе калаҫатпӑр, куратпӑр, мӗнле кунта йӗркеленӗ. Вот эп шутлатӑп, пирӗн ҫӗршывшӑн, пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗшӗн, Чӑваш Енӗшӗн ку уяв питӗ кирлӗ, питӗ лайӑх йӗркеленӗ. Пулас альпинистсем ту ҫине хӑпарса хӑйсен чӑтӑмлӑхне тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Спорт лапамӗ тӗлӗнмелле пуян пулчӗ. Акӑ мини-гольф вӑййисем те темиҫе площадкӑра иртрӗҫ. Кунта ватти те, вӗтти те лузӑна шар кӗртнисӗр пуҫне вӑйӑри вӑрттӑнлӑхсене те ӑша хыврӗҫ. Чӑвашра кун пек япала пулман. Пӗрремӗш раз питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Значит, пире чӑвашсене тоже эпир ҫынсем ҫамрӑк, ҫынсем ҫамрӑк ҫӗршыв, пӗтмен ҫӗршыв, пӗтмен ҫӗршыв. Хитре лайӑх тунӑ. Республикӑпа ҫӗршывшӑн физкультурӑпа спортри хӑватне кӑтартса парасси. Паянхи мӗнпур мероприятин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулчӗ. Халӑх ҫитӗнӗвӗсене кӑтартакан спорт вӑййисем, тӗрлӗ ӑмӑртусем тӗп хулан чӑнласах малашлӑхӗ пуррине ҫирӗплетрӗҫ.